Horas ma di hita saluhutna. Horas. Di hita di parsaoranta di borngin on, taboan ma sian sada poin, i ma naung diatur sian gurunta, guru bolonta, i ma poinna leban-leban tutur. Jadi di hita sude pinompar ni ompungta Silahai Sabungan siualu turpuk na marojahan tu Silahai Nabolak, asa tangkas taboto aha do antong goar jala arti ni leban-leban tutur on. Jadi tapeop ma, tapaihut-ihut ma, asa tapasahat ma partingkian tu gurunta, i ma Ompu Depan Sialoho boru Siagian. Horas ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahai Sabungan siualu turpuk na marojahan tu Silahai Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta parhundul nangkin, i ma leban-leban tutur. Andorang so sahat hita tu materi on, denggan ma jolo taantusi aha do pengertian ni partuturon. Ate, partuturon. Ya. Pangantusion ni partuturon secara gramatika manang secara harfiah manang secara kamus, marlapatan ma on kekerabatan, hubungan kekerabatan. I do. Manang didokkon relasi kekerabatan sesama manusia. I ma molo bahasa Indonesiana. Alai di pangantusion na asing adong na mandokkon partuturon adalah hubungan kekerabatan masyarakat Batak. Hubungan kekerabatan masyarakat Batak. Masyarakat Batak. Nah, boasa didokkon hubungan kekerabatan ni masyarakat Batak? Alana mengacu tu Dalihan Na Tolu. Ate, mengacu tu Dalihan Na Tolu. Ra taboto molo di masyarakat manang suku, angka suku-suku na adong di Indonesia on, holan halak Batak do na mananda manang na adong i ma Dalihan Na Tolu. I ma sada, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Parjolo urutanna, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. I do rurutanna da. Asa na tarbalik molo adong tabereng rurutan na asing. Tapadenggan ma molo hita do pomparan ni ompunta Raja Silahai Sabungan, Dalihan Na Tolu, jumolo do na mardongan tubu. Molo ndang ada sada-sada siulaon, jumolo do angka na mardongan tubu marsisungkunan. Ndang i do, baru ma diurupi boru, baru ma hula-hula, hita na mardongan tubu, boru, rap mangido panuturion tu hula-hula. Jadi urutanna ndang sala da. Parjolo do Molo adong pe misalna mambaen na di ginjang i non asing, bah, ndang hudokkon sala da, alai di hita do. Da, asa tabatasi di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan Siualu Turpuk na marhojahan tu Silalahi Nabolak na adong di provinsi on, bagian na tolu rurutanna manang ia mardongan tubu. Paduahon, elek marboru, da. Baru na patoluhon, i ma somba marhulahula. On do rurutanna. Di molo adong sada seni ulaon, jumolo do na mardongan tubu marsisungkunan. Baru ma mangido pangurupion sian boru, baru panuturion sian hulahula. Ate ma ate. Nah, laho ma hita tu materi nangkiningan i, i ma leban-leban tutur. Aha do na dimaksud dohot leban-leban tutur on, amang? Da, andorang so patorang dison, tangkas do hubungan kekerabatan manang partuturon di hita Batak umgogo do sian parmargaon. Taingot i, amang, da, parjolo do umgogo do sian parmargaon manang sian pardongan tubuon manang sian pardongan sabutuhaon. On do umgogo, on do taingot, da. Ya, on do taingot. Partuturon di hita Batak, ya, umgogo do i ma pardongan tubuon manang pardongan sabutuhaon, ya, di hita halak Batak. Alani i, amang, adong do hata ni natuatua manang ompunta sijolojolo tubu na mandokkon, nitogu horbo tunggal, laos mangihut horbo boruboru. Marnangkok tuak do partuturan ala pangalapan boru. Asa tangkas taboto da. Alani pangalapan boru do asa terjadi parnangkok tuak di angka partuturon. I do ate, amang uda, amang uda ate, i do ate, amang uda ate. I do da. Jadi taingot i, nitogu horbo tunggal, laos mangihut horbo boruboru. Marnangkok tuak do partuturan ala pangalapan boru. Adong muse umpasa na mandokkon, manang umpama na mandokkon, boltok ma eme, runsang ma simardaupa. Sadari on bere, marsogot boi gabe hulahula. Ndang i do? Manang sipata bere, sipata hulahula. Alani aha on boi songon i? Alani pangalapan boru. Kan jujur do molo hita mangadopi ulaon ujuk, tabege angka hata i, ndang i do? I do. Nitogu horbo tunggal rajanami, laos mangihut horbo boruboru. Marnangkok tuak do partuturan alani pangalapan boru. Nah, hulahula na hian gabe boru. Ndang i do? Boltok ma eme, runsang ma simardaupa. Sipata bere, sipata hulahula. Alani aha? Alani pangalapan boru. Jadi alani terjadi ma leban-leban tutur. Jadi na dimaksud dohot leban-leban tutur, partuturan na salah, alai diakui secara adat. I do artina leban-leban tutur ate. Partuturan na salah diakui adat. Alai Diakui, manang disahkan secara adat. Alani aha nangkiningan i? Ala pangalapan boru. Ndang i do? Tabaen ma jolo, taisarahon ma jolo. Adong ma berengku. Bere. Dialap anak ni dongan tubungku. Ndang i do? Ah, iya. Dongan tubungku, ndang i do? Nah, seharusna dongan tubungku kan martutur do au, martulang do kan? Alana dialap berengku. Gabe berengku ma anak ni dongan tubungku. I do. Aturanna nian, jouonna ma molo secara partuturon tulanghu au. Alai alana dongan tubungku, jala anggi partubungku, tulang ni dohononku au. Amang tua i dohononku au. Amang tua i dohononku au, ndang i do? Alana nangkin pe nga hudokkon, umgogo do. Ndang i do? Umgogo do pardongan tubu on manang pardongan sabutuha on sian pangalapan. Na nialap, na pangalapan boru. Alana parjolo do hita na mardongan tubu. Sian na jolo, sian ompunta si Lahi Sabungan, nunga anggi partubunta. Ndang i do? On ma leban-leban tutur. Tarsongon on ma. Inanta di jabu, tubu ni boru Silalahi Raja Parmahan. Tulang Mohan. Iya. Jadi, nian, molo mangihuthon inanta di jabu, ndang i do, kan dohot ma au martulang tu Silalahi Parmahan. Silalahi Raja Parmahan. Dohot sude hamu tulangku. Alai tarjalo hamu do. Ai Debata do, hujou hamu tulang, diparengkeli hamu do. Tanda ni Sipangan. I do kan? I ma songon i ma leban-leban tutur. Ate ma ate. Nah, contoh na asing muse. Jotjot do tajumpangi on molo adong na monding. Ndang i do? Molo inanta i do na monding, ndang i do? Tontu na niambangan i ma hulahula. I do kan? I sabola ni hulahula on, sabola hambirangna tulang. Tulang. Nah, jala nunga hea tadopi on. Hulahula on, contoh dison, marga Silalahi Raja Parmahan. Hulahula, dison, marga Sialoho. Dison, Sinurat. Iya, Sinurat. Iya, nunga hea tadopi on, ndang i do? Tontu nuaeng on, hulahula on manjou tulang. Tulangna on. Di hamu partuntun nami kan i do nuaeng. Kan i do nuaeng. Iya. Padahal Sialoho, Sinurat. Kan tarjalo hita on. Nah, asa boi denggan partuturon i, didokkon ma, di hamu haha partuntun nami, anggi partubu nami. Hona kan? Songon i nang sebalikna. Tulang mandokkon, di hamu anggi partubu nami, haha partubu. Haha partubu nami. Kan i ma angka leban-leban tutur. Hona sude. Nah, contoh di sada keluarga, hulahula i misalna, marga A, boruna siangkangan. Muli ma on misalna tu marga, ya, tetap Sinurat. Larisna Sinurat i. Iya, larisna. Boruna si nomor dua, muli tu marga Sinabutar. Nah, baru boruna siampudan manang sipaitolu muli tu marga Sialoho. Maranggi dong de. Oh, maranggi, maranggi, maranggi. Nah, asa hona on. I do kan? Nah, mungkin do olo Sinurat on dijou marga Sinabariha si Nabutar. Anggi. Anggi, molo boi do pe anggi do. Mungkin do Sinurat on manjou anggi. Mungkin do Sinabutar on manjou sialok on anggi. Molo hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan kan ndang mungkin kan? On ma sai didokkon Sinurat on haha harajaon ni na dua on. Haha harajaon, kan gitu? Pangalapan boru. Iya, alai anggi, dua ipar tubu. Jadi haduana dapot. Haha harajaon, anggi partubu. Songon i do di piga-piga marga di tarombo ni halak Batak. Jotjot terjadi songon on. Adong na manjalo, adong na so manjalo. Isarana parjolo, mangalap boru, amanta on tu boru A, leleng ndang marindang. Mangalap boru ma muse amanta on tu boru B. Parjolo marindang sian on, alai ndang dirajahon. Tuan laenna sasintongna marga boru A on do, ai on do na dirajahon. Alana parjolo so ra on, jadi do laos mangihut muse. I ma tubu ni tuan laen. Nah, didokkon ma dison, tubu ni tuan laen on ma haha harajaon, alai anggi partubu ni tubu ni inanta si nomor dua. Alana parjolo so ra tubu ni inanta si nomor dua i. Nah, di piga-piga marga adong do na terjadi songon on na manjalo. Alai adong do di piga-piga marga, dang i do, ndang terjalo sa. Molo patokan, hami do na dirajahon, adong na saling tarik menarik, dang i do. Godang angka persoalan ni marga na songon i. Godang persoalan nai, adong na manjalo, adong na so manjalo. Urusan ni angka marga i ma i. Alai i ma na tabereng situasi na masa di tonga-tonga ni masyarakat Batak i, ate. Alana dari jolo resmi do jala disahkon do molo terjadi poligami. Dung masuk hakristenon, ndang adong be poligami, dilarang agama i do, dang i do. Alai na adong monogami, perkawinan hanya satu, na so tu pasirang, ianggo so disirang ni hamatean. Kan i do nuaeng, molo na jolo. Iya, lagi molo na jolo memang itu dilegalkan, sah, alana ringkot hatoropon. Jadi tamauliate ma dohonon, adong hikmah ni molo inanta borunta na jolo i, ompunta, lobi sian sada inantana. Alana torop hita halak Batak. I ma hikmah, dang i do. Songon ompunta, Datu Naborata, 15. Iya, i do kan, 15 inantana. I do kan. Jadi i do na dimaksud dohot leban-leban tutur, i ma partuturon na salah alai dilegalhon secara adat. Adat. I ma amang na boi dipatorang hami, ndang pola ganjang alai tung adong panorangion nami, pangandarhonon nami di materi on, denggan ma hita marsipandaran na gabe tau pangorahon pangantusionta be taringot di angka partingkian on dipasahat hami tu hamu amang. Leban-leban. Ya. Dorong be? Ya. Mauliate ma di narasumber nami. Nangkaningan tutu patorang hamu tentang aha do sabotulna leban-leban tutur. Iya. Jadi pada intina memang ummarga lebih mahal do partuturan i angka na mardongan tubu. Iya. Jadi songon on pas didokkon ni guru i nangkaningan, adong do bereku, ningku ma jo, kasus ma on, bere na mangalap sian Butar Raja. Molo di ulaon ma jo, di ulaon nami. Boi do dohonon bere on manang na suru on, Boha do, manang na ulosan, mauliate ma. Boi, molo i antong ibebere, ibebere ma antong i na i do, na nialap na i do bere. Ba i ma antong do, termasuk do si Butar Raja on? Termasuk. Molo di ulaon adat di Tungkir Raja. Raja. Ai ndang sude marga Sinabutar parbolong holan i do. I ma antong. Mudahan gabe na pokok sude angka marga Sinabutar parbolong hon i pondok, ndang boi asangkonon i. Nah, gitu. Ia, tira, i ma leban-leban tutu. Unang didok ho amanguda annon pajumpang dohot Sinabutar, holan i do berem. Ibeberem, nah, gitu. Pajumpang dohot amanguda Mallian on annon, bere nimmu. Dohot halak on annon, bere inna hu ahu. Olo ma humurugi. Mangadu ibadah nama i. Boi, gitu, boi. Alana, ialap berenta, gitu. Iya. Iya, boi, boi. Oh, berarti ndang sala ate molo isuru ate. Iya, holan na songon ibeberengku si Imron ma, marhobas do i molo hami marulaon. Ndang gabe sude Sinurat. Anggi doliku Sinurat gabe bereng, ibeberengku. Ndang, olo ipalangi ahu. Ai pe molo jo anggi ni bala patanda. Ya, asing do ma i. Iya. Ini parah deh. Ndang na marsuru da. Iya. Nah, mauliate ma. Adong dope, amanguda. Ya, silakan amanguda. Ya, ya. Mauliate ma di narasumber nami. Ya. Sian panuturion nangkiningan sian leban-leban tutur, berarti adong do poinna na boi dapot, ya, tulang ni pangolian niba manang na inanta niba, dohot do iba gabe martulang. Iya. Alai molo tulang niba, ndang gabe tulang ni na nioli manang ndang na tulang ni inanta niba. Bapa niba. Gabe bapatuana do manang na gabe amangudana. Na husungkun amang guru nami. Nangkin adong tarbege aotik, anak laen. Anak laen ndang te? Boasa ma didokkon anak laen, na laenon do amanta i alana ndang ala ni adat. Gabe didokkon anak laen, manang na adong do peribahasa na lebih bagak tusi. Songon on nangkin. Ia mangalap boru ma amanta on. Ndang mar-, oh, tuan laen. Tuan laen. Oh, tuan laen. Ndang marrindang hape tor mangalap boru muse. Alai ndang di bagasan adat hape tor adong anakkonna. Iya. Gabe baen ma tuan laen. Na ala ni na lalaenon. Daong. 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 Pinasahat. Jadi, bahasa na lebih pas. Dia muda, molo di hita halak Batak, ndang i do na jolo. Ndang i do. Ise inantana na di bagasan adat, i do na gabe tuan laen. Tuan laen. Baru na asing nai imbang. I do. Jadi i do tuan laen. Tuan laen. Iya, baru na tuan laen. Nah, jadi asa taingot, iba inantana sah secara adat, tadokkon baenon tubu ni tuan laen. Tuan laen. Di mana sah? Ah, tuan laen. Ndang na lalaenon, daong. Daong, tuan laen i istilah ni hita ompunta sijolo-jolo tubu do i mambedahon dia do inanta i na martinasak. Tubu ni imbang do. Iya, jadi i ma na martinasak. Molo martinasak artina di bagasan adat. Ndang i do, unang torop, ndang mangadati dope, misalna, ndang mangadati dope. Kan hurang denggan, idokkon ma, ndang martinasak dope. Martinasak artina ndang manggarar adat. I do ate. Jadi, sian inantana, dia ma na gabe tuan laen. I do, on ma istilahna na boi dibuat tu dia, tu dia na sah secara waris, ya, dia itu tuan laen. I ma istilahna di hita Batak. Ate amang ate. Sitamba angka pangantusionta. I do. Adong dope hira-hira, ya. Ya. Adong dope muda, ya. Mauliate di partingkian. Sesuai dohot Dalihan Na Tolu. Ya. Hurang antus au sala sungkun-sungkunhon atau tidak. Iya. Piga do panjouon lae dison? Lae? Lae. Lae? Oh. Lae. Mauliate, sasintongna nian, molo di hita halak Batak, adong lae tubu ni tulang, horong ni hula-hula. Manang iboto ni na nialap. Sasintongna on ma goarna lae tunggane. Ate. Molo lae Tunggane berarti hulahula manang parrajaon. Parrajaonta. I do. Lae Tunggane. Lae Tunggane. Nah, lae tubu ni amangborunta. I do, didokkon ma on Lae Silassapon. Oh, jadi na mangalap ibotonta do Silassap. Iya. Alai sama Silassap kan? Mulai itu kamu Silassapon. Nah, Silassapon. Silassapon. Iya. Nah, ini lae dia ya, Lae Silassapon. Berarti na mangalap ibotonta. Pargellengonta. Nah, molo istilah Batak, pargellengonta. Molo didokkon Lae Tunggane berarti parrajaonta. Nah, hulahula. Pada umumna, molo songon di daerah Toba, iboto ni na nialap on, na nialap niba, didokkon Tunggane barang dohot anak ni amangtuana, anak ni amangudana. Tunggane, inna, ipamago laena i, sasintongna Lae Tunggane. I do. Jadi molo lae anak ni tulang? Lae Tunggane. Hah? Daong. Anak ni tulang. Molo anak ni tulang, molo songon di Toba di Samosir, lae do kan? Iya. Alai molo songon di Toba, ompung. Ala pangolian ni ompung. Iya, jadi molo songon di Toba, songon daerah Porsea do di Toba Holbung, anak ni tulang niba gabe ompung niba. Alai ndang boi dokkon na bere tu iba. Misalna didokkon tu anak ni tulang niba ompung niba kan, ndang boi dokkon na bere tu iba. Lae. Lae manang ito, molo boru mandokkon ompung, dokkon nama ito. Molo baoa do manjou ompung tu anak ni tulangna, unang didokkon bere. Sala do i. Didokkon ma lae. Manang pahompu ndang boi. Lae, ate. Ima molo songon di Toba Holbung. Molo songon di Samosir, daong. Lae do. Jadi songon nangkin ma, tuan lae. Kan sian na paduahon. Na sian na parjolo sa. Na sa, ima na martinasak. Jadi molo na kawin siri on, tarsongon dia muse on. Anak ni na kawin siri on kan dapotan. Dapot ma sian i antong anak. Ima tuan lae. Daong, sian inanta na martinasak on do. Biasana molo na jolo kan sian inanta siparjolo do. Olo, ndang marianak on. Dung dibuat muse imbangna, ima kau. Tetap do i do gabe tuan lae na. Tetap do i do. Na martinasak i do na gabe tuan lae. Ate. Mauliate. Iya, terlepas dia itu marindang, marasuk marindang, ala ima tuan laena. Ala didokkon parjolo na gabe tuan laena boru on. Alai ala so marindang, dialap ma muse boru on. Jadi do, lae tu sijolma i. Ndang didokkon kawin siri daong. Ndang adong di halak Batak kawin siri. I do. Uduti. Emang dia. Ndang mungkin dua kali dah, ndang mungkin dua kali mah ada. Bongol-bongol lebih rambut. Ndang mungkin. Lima bang dua puluh racer ini. Ndang mungkin. Kadang mungkin dua kali, kadang udah tahu nggak ada hati. Alai masuk budak, sampai sipot. Sipot jauh. Jadi sama dia mate. Ada udah, apa udah? Cukup. Cukup mate. Nah, mau lihat coba. Mauliate ma di hita saluhutna ma. Marhite-hite parsiajaranta borngin on, panorang nami, tamba ma angka pangantusionta di angka istilah-istilah ni hita. Habatahon naung dipasahat ompunta sijolo-jolo tubu. Mauliate ma, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Na marhojat tu Silalahi Nabolak, horas ma di hita. Horas.